Nyob zoo nawb phooj ywg tus hlub tus tshua nyob txhua txhia lub teb chaws. No kuv yog Teb Lauj na yom, ua hauj lwm sab sab kawg li, muaj sij hawm los so me ntsis no. Tos kuv hais koj tso mas, koj tseem siv mus. Los zaum ntawm no kuv hais koj tso mas. Kuv hais kuv niag tub mus kawm ntawv los kuv hais, kuv tseem tab tom qhia me nyuam yaus na yom, kuv tseem tab tom qhia kuv tus me tub hais tias peb yog nej niam nej txiv, peb tsis ua nej noj mus ib txhis na, peb tsuas ua nej noj ib pliag xwb. No yog li no hnub no nej yuav mus ua nej niam tsev txiv tsev, nej yuav hlob, nej yuav nyias mus ua nyias neej, kuv yug tau nej ib pab, tiam sis nej nyias mus ua nyias neej, hlob tiav niam tiav txiv ces yuav mus ua nyias niam tsev, nyias yuav mus ua nyias txiv tsev lawm es peb yuav tsis ua nej noj mus ib txhis zoo nkaus li peb cov uas peb niam thiab peb txiv yug tau peb. Thaum peb me peb los nyob ua ib tse, peb noj ib tsum mov, noj ib txhab qoob, nyob ua ib tse pw ua ib txag. Tiam sis thaum peb loj hlob tuaj, ces cov tub mus yuav nyab, cov ntxhais mus yuav txiv, peb nyias mus ua nyias neej tag, nyias mus ua nyias niam tsev txiv tsev, ib leeg mus ua ib yig no na yom. Kuv tseem qhia li ntawd rau kuv niag tub no na. Kuv nyuam qhuav tham tham tag es kuv thiaj no tab tom es caws xov tooj no ces kuv thiaj tseem hais no nws khiav, tseem hais ntxiv nws khiav lawm. Kuv thiaj li muab tham li no rau tej me tub me nyuam, qhov no muaj tseeb. Thaum peb me peb niam peb txiv yug peb los, ces peb los ua ib cuab ib yig, peb los noj ib tsum pw ib txag. Tiam sis thaum peb loj tuaj lawm ces peb nyias mus ua nyias niam tsev txiv tsev, ib leeg mus ua ib yig li niaj hnub niam no lawm. Kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus los yog no txhua tus uas peb cov me no tub me nyuam txhua leej txhua tus, lub caij no yog lub caij kawm ntaub kawm ntawv es kom tej me nyuam rau rau siab mus kawm ntawv no na. Kuv tab tom qhia qhia kuv niag tub li ntawd. Ces no no ces kuv los tham pem me ntsis. Hnub no kuv los tham pem me ntsis rau peb mloog ua ke saum huab saum cua. Yuav los tham hav nim rau peb mloog ua ke na. Kuv los tham txog ntawm uas tias peb cov poj niam uas tau txiv tub nkeeg, tau txiv tsis tshua nquag no yom, es ho zoo li cas no. Ces yog li no kuv los tham me ntsis rau peb mloog ua ke, tiam sis kuv los tham txog ntawm tus npe taj no na. Tus npe taj no yog ib lub npaum li xav nyob Thaib teb thiab, kuj yog ib tug zoo kawg nkaus. Nco ntsoov hais tias yam kuv muab qhia nej, yog yam noj tsis npws tsis tuag kuv thiaj qhia na mog. Yog yam noj es yuav npws nej yuav tuag kuv tsis qhia os na, nco ntsoov li ntawd. Ces tus npe taj no yog ib tug zoo rau cov mob raum, cov uas koj tab tom mob raum, koj muaj tus a kas mob raum, koj mob raum no ces yuav ua rau muaj mob ntau yam tuaj. Es yog li no kuv tsis piav hais tias yam no mob li no, mob li no, mob li no no, ces kuv paub tiam sis kuv tham noj noj sij hawm ces kuv tsis tham. Es yog li no tus npe taj no nws zoo rau cov mob raum thiab zoo rau cov me nyuam yaus ua pob qoob los zoo zoo kawg, ho zoo rau tus mob mob kab phob noj tsis tau mov los yuav ua tau cawm rau nws, cawm tau nws thiab zoo kawg li na. Es no yog thaum koj yuav siv no ces ib hnub no ces koj haus ib pluag lawv rau muaj ntsis tsawg os, ces koj yuav tsum haus ib pluag no yog ob daig, ib pluag yog ob daig, ces ib hnub ces koj tsis haus kiag kuj peb pluag thiaj yuav pab tau koj. Yog koj haus yuav ua rau koj muaj dag muaj zog thiab yuav ua rau tus neeg mob mob kab phob los yuav zoo, tus neeg mob mob raum los nws yuav mus no ntxuav tej hlab siab hlab raum ntawd es kom ua koj lub raum ho ua hauj lwm zoo thiab. No yog li no kuv muaj ib tug phauj nyob rau sab uas no kheem npaum li qhav xais puag tim uas sab Moos Cab tid na yom, sab Moos Cab os, los yog uas Xaiv Xoom Npus no. Ces nws pom kuv qhau hauv xov tooj, ces nws hu tuaj hais tias, yog li no kuv hais li ntawd nws xav yuav. Ces kuv hais tias yog nws xav yuav los kuv sim xav ib pob mus pab rau nws seb puas pab tau nws, rau qhov tias nws twb yuav luag pais phais lawm no yom, yuav luag mus phais lawm ces kom kuv xa ib pob mus pab seb puas pab tau no ces kuv xa ib pob mus pab rau nws ces nws hais tias kuj ok lawm, nws tus txiv qab los noj mov. Cov no mas nws yog ib yam uas yog koj tus neeg qab dab ntseg tsis qab los noj mov los yuav ua rau nws qab los noj mov tuaj. Koj muab rau ob daig ob daig ob daig li no rau haus ces ua rau uas mus pab tau nws tus kheej, ua rau nws tsis tshaib plab, ua rau nws cev nqaij daim tawv no nws cia li txawj plhu txawj tshiab tuaj, ua rau nws cia li roj ntsha zoo no. Nws muaj ntau yam zoo na, es yog nej haus ib hnub ces yuav tsum haus Yog tiag tiag ces ib hnub ces yuav tsum haus uas rau daim rau daim peb pluag peb pluag os. Ces yog li no kuv los kuv yeej haus os, kuv yeej haus rawv thiab kuv tej me nyuam los no tus twg nyiam haus los haus thiab, nws yog ib yam tha ma da xwb. Kuv tsis yog hais tias los muab qhia kom tsam paj nce peev rau nej, es kom ua lag ua luam rau nej. Es nej, kuv qhia nej yog nej tus twg ho yog tus uas muaj mob li no xav yuav los nej cia li hu rau kuv, es kuv qhia nej mus yuav tom npaum li xav xwb ces no kom pab tau nej xwb na. Es kuv tsis yog hais tias yuav qhia ua lag ua luam thiab os. Es yam kuv paub ces kuv muab qhia kom tag. Es li uas tej kuv paub es tus twg yog tus ho tsis nyiam siv los kuj txhob tu siab no. Yog nyiam siv los coj mus siv, tej zaum yuav yog ib tug cawm tau koj txoj sia. Vim yog hais tias kuv yog ib tug uas coob leej ntau tus paub no yom, es kuv paub yam twg kuv muab qhia. Ces tam sim no mus no ces kuv yuav los tham txog kiag ntawm uas no, tsis pub kom nkim peb lub sij hawm na. Ces kuv yuav los tham txog kiag ntawm peb cov uas poj niam uas ho tau txiv muaj ntsis tub nkeeg, es tau txiv tsis tshua nquag na. Tus ntawd ces yuav yog peb cov no kiag na, yog kuv tus no kiag thiab yog nej thiab na. No peb cov uas lawv tau txiv nquag nquag es kuv hais tias lawv laj laj mus yuav txiv tub nkeeg na. Ho peb cov no ces yog cov uas tau txiv tsis tshua nquag na. Ces kuv yog ib tug uas kuv ob tug txiv puav leej tsis tshua nquag na. Kuv tus txiv Hmoob Yaj no los hais kiag tias yeej tsis tshua nquag thiab, yuav kom nws tub tub nkeeg kuj tsis tub nkeeg tiam sis ho yuav kom nws nquag nquag los nws kuj tsis tshua nquag thiab. Nws yog cov uas lawv tsis tshua nyiam ua teb es tsis pab yus na yom, tsis pab yus thiab, me cav piam los tsis nrog kho, me dej tag los tsis paub, taws tag los tsis paub, lawv yog hom no na. Ces yog li no ces peb tus twg no ces kuv yuav hlab tus npe miv os, tus npe taj os, tus npe taj no ces yog ib tug uas nws qab qab, nws tsis qab os, nws tsuag tsuag li hmoov txhuv xwb na. Yog koj yuav xav kom qab zib no ces koj yuav rau me ntsis mis nyuj rau. Ces yog thaum koj muab do tau ib cauj li no koj haus tas lawm lauj no ces ua rau qab qab, ces yuav ua rau tsau koj ib tav su ib tav su. Yog tus neeg muaj muaj mob thiab tus neeg uas nws ho tsis muaj dag muaj zog es nws ho haus tag ces yuav pab rau nws muaj zog thiab nws muaj roj ntsha zoo los yog nws plhu tshiab tuaj na. Yog hais tias tus ho nyiam siv los coj mus siv na. Yog ib yam uas koj noj tsis npwg, noj tsis tuag, noj tsis ua cas na, yog a ham npa nploos peb cov laus xwb. Ces yog li no ces kuv tham txog kiag ntawm peb cov uas tau txiv muaj ntsis tub nkeeg es tsis tshua nquag no ces yog leej twg yog tau txiv muaj ntsis tub nkeeg ces leej twg yeej lub neej ces yeej sib zog tshaj plaws thiab na, thiab yeej nyuaj thiab na yom. Yog hais tias koj tseem nkees thiab es koj tseem kav chawj niam fab thiab ces nyiaj txiag los tsis muaj, ho noj los yuav tsis muaj, dab tsi los yuav tsis muaj na. Ces yog hais tias yog koj yog tus nquag nquag no ces txhua yam los yog yus tag nrho. Yus tus txiv muaj ntsis tub nkeeg, tsis tshua no nyiaj txiag los tsis txob tsis txhawj, ho ces liaj teb los tsis txob tsis txhawj, tau noj tsis tau los tsis paub ces tag nrho ib puas yam tsav no yog yus tus niam tsev. Kuv xav hais tias peb cov niam tsev uas tau tus txiv es muaj ntsis tub nkeeg no, peb cov no yog cov coob tshaj plaws na. Ces kuv yuav muab tham kom ntau tshaj plaws, ntau zog. Ces kuv tham daim no tsis tag, kuv tseem yuav tham lwm daim ntxiv thiab. Ces yog li no kuv los yog ib tug thiab, kuv tsis muaj hmoo, kuv tau kuv ob tug txiv yeej tsis tshua nquag, puav leej muaj ntsis tub nkeeg ces lub ntuj yeej faib los li ntawd na. Lub ntuj yeej faib los li ntawd ho, rau qhov hais tias yog hais tias koj ntsia na, yog tus txiv nquag ua puas tsav puas yam no ces tus niam tseem tsis tshua nquag ntag. Ua rau nws tau zoo noj tau zoo nyob lawm, ces nws cia li tso siab lawm ces nws cia li tau zoo nyob ces nws yim nyob yim xav nyob lawm, ces tsis tshua pab tus txiv no. Ho peb cov poj niam uas nquag nquag es tau txiv muaj ntsis tub nkeeg no los ib yam nkaus thiab. Yus nquag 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 ces ib puas yam tsav yus ua tag nrho ces ua rau nws tau noj tau nyob tau nyiaj siv ces ua rau nws cia li tsis ntxhov siab ces ua rau nws cia li tsis txob tsis txhawj lub neej lawm ces ua rau nws yim nyob ces yim xav nyob lawm, ces nws cia tsis paub pab poj niam lawm, ces tsis paub tias lawv ua sab sab lawv lawm, yog li no yus yuav pab lawv ua yam no ua yam no no ces cia li tsis pab lawm na. Ces nws zoo ib yam nkaus li no. Ces kuv thiaj tham txog ntawm tus txiv neej uas tub nkeeg tsis tshua pab poj niam na, ces yog peb cov no ntag. Ces kuv tsis yog ib tug, lub ntuj yeej faib los li ntawd. Yog tus niam nquag nquag ces tus txiv yeej tsis tshua nquag na. Yog tus txiv nquag nquag ces tus niam yeej tsis tshua nquag na. Ho cov ua xuam ntau es tha ma da ib yam nkaus es koj los Tha ma da ho kuv los tha ma da no ces cov no yog cov coob tshaj plaws uas nyob thoob plaws qab ntuj no na. Ces peb cov no ces yog cov uas nquag nquag tau txiv tub nkeeg yom. Ces me cav piam los tsis nrog kho, ho koj riam koj txuas tsis nrog ua, ho no liaj teb los tsis pab yus, mus 10 hnub los yus yog yus ua yus mus xwb, nws tsis pab yus. Tsheej daim teb yus mus ua du lug cia los yog yus xwb. Ces tos nws pom ces yus twb muab ua tag, tos nws pom ces yus twb mus ua tag. Yus mus 10 hnub los los nws yeej tsis hlub yus tsis txhawj yus, es yus mus ua yus xwb. Tiam sis kuv yog ib tug uas kuv txawm mus 10 hnub los los kuv twb hais tias txhua yam uv, txhua yam uv kom tag tiam no. Kuv txawm mus 10 hnub los los kuv yeej tsis cem lawv. Tsuav los txog nws hau ib qho zaub tsuag hauv tsev tos kuv xwb kuv yeej tsis cem. Los txog kuv yeej tsis nthe tus hlob tus yau, tsis cem tus hlob tus yau. Es kuv niag ntxhais thiaj tias, niam, niam, koj es tos hais tias koj cov niag me nyuam tsis hlub koj tsis pab koj thiab los koj es koj niag nquag nquag koj tsis paub cem leej twg li. No uas kuv yog ib tug kuv tsis tshua cem, kuv mus ua liaj ua teb los no ces kuv yeej tsis tshua cem cov hauv tsev os. Nws zoo li ntawd, tiam sis kuv ces yog ib tug uas txiv tsis tshua pab thiab na yom. Ces yog peb tus niam tsev no tus twg yog tus uas txiv tsis tshua pab ces sib zog tshaj plaws na thiab khwv tshaj plaws, nyuaj siab, lub neej nyuaj siab ces koj laus sai na yom. Yog li no ces koj txhua yam no yuav yog koj ua, vaj tse yog koj tu, tsiaj txhu yog koj pub koj saib, liaj teb yog koj ua, nyiaj txiag yog koj khwv no ces peb lub neej twg yog tus niam tsev yog tus no ces nyuaj siab kawg li os, thiab yeej no laus sai os na. Es kuv muab tham li ntawd, zaj no kuv tseem yuav tham ntxiv os, tiam sis mas zoo nkaus lub sij hawm kuv twb hais tham ub tham no thiab ces lub sij hawm twb tag lawm ces cia kuv muab tham toj no tod na, es tham ntxiv na, es xaus li no xwb no kuv mam li tshuav dab tsi kuv mam tham toj ntxiv. Tus peb cov uas tau txiv tub nkeeg na, es tsis tshua nquag na, kuv tseem tham ntxiv. Noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua kuv cov me phooj ywg zoo txhua leej txhua tus na.